Duh, sapa nelpon, rowa? Aduh, sapa rè? Ta' kadâ' nyaman. Halo, sapa rèya? Engko' Supri, Tè. Oh, hèdâ yâ, Cong. Can ko' nyangghu sapa, Cong? Dâ' remma mè' pas lo' tao ka tang sowara, Tè? Yâ, marèn nomerra lo' anyama dinna', Cong. Oh, iyâ. Jhâ' kèng HP-na lèn ngènjhâm dinna', yâ. Bâdâ apa, Cong? Enjâ' ko' kèng kerrong, Tè, ka orèng roma. Oh, iyâ, tang binè bi' tang ana' bârâs, yâ, Tè? Bârâs, Cong, alhamdulillah, Cong. Jhâ' rèng ko' nelpon ka tang binè ta' lem èangka', Tè. Palèng binèna ghi' ngarè', Cong. Oh. Hèdâ bârâs, yâ? Bârâs, alhamdulillah, Tè. Engko' insyaallah la para' kalowar, Tè. Duh, dulat mon dâ' iyâ, Cong. Noro' bhunga engko' ngèdingngaghi, Cong. Iyâ, Tè. Kabâlâ'aghi ka tang binè, yâ, Tè. Iyâ, Cong. Oh, iyâ, Cong. Alè'en hèdâ, Cong. Dâpa' satèya ka Indonesia, Cong. Masa', Tè? Iyâ, Cong. Yâ wes lu, yâ, Tè. Yâ, lu tadâ' bâktona ko' sè nelponna pola padâ bârâs, Tè. Oh, iyâ, Cong. Yut, yut, Cong. Aduh, Cong Supri sè nelpon. Jhâ' sakèng hèdâ ta' tèngka sè nè-bânnè, Lè'. Insyaallah bhunga hèdâ satèya bi' engko', Lè'. Ya Allah. Wis, Na', la osa nga' kèng ènto', du'aaghi, moghâ-moghâ Ida èsapora dhusana sareng Allah. Iyâ, Bu. An, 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 ta' roko'an, An. Kok ghâllu lagi nutup labâng, rè. Eh, sa'an lu. Lo' ketemu bi' Iyus, Bro, Jang. Duh. Dâteng, An. Yâ, dâteng, no. Èberri' roko'an, buru. Oh, yâ, lo' mon dâri ghi' entara ka roma. Tara pènta roko', enjâ. Aduh, Cong. Mon urusan roko' rè, Cong, pas cè' ghâjjhângnga. Yâ mangkana, Cong, satèya rè kodhu andung ka sè nyenna. Rèng lako yâ macet. Tao apa dâ, Cong, Cong? Anèng yonggu, jhâ' la jhâmanna komriyâ. Arghâna bhârâng èko toko naè' kakabbhi. La jhâ' curhat, kopi jhâ' pasarètèt. Yâ marèn jhâ' la hèdâ carèta kaadâ'. Yâ, Cong. Marèn mon alabâna lo' kabâsa. Yâ, kèng karo bisa aserro jiyâ, Cong. Neng kamma nèka, Pak? Torè langsung dâ' ruangan saos, ghi. Oh, èngghi. Oh, siap, Ran? Siap, Ran. Ada yang bisa dibantu? Ini mau nganterin yang kemarin tuh, tersangka yang carok itu. Oh, yang carok kemarin ya? Ya, yang dari Silakan masuk, Pak. Silakan masuk, Pak. Bapak namanya siapa, Pak? Yus Muhammad, Pak. Baik, Bapak Yus, bisa menunjukkan KTP-nya, Pak? Oh, oke, Pak. Mangkèn. Baik, Pak Yus, mohon maaf, bisa menunjukkan HP-nya? Nah, setelah itu barang bawaannya, Pak, untuk kami periksa. Ya. Oh, ini, Pak. Barang bawaannya kami periksa, Pak, ya, mohon maaf. Ya. Sampean tunggu dulu. Ya. Baik, terima kasih, Bapak Yus. Habis ini kami antarkan ke yang bersangkutan. Pak Supri, ini ada keluarga sampean yang mau besuk. Sèra, Pak? Bapak Yus, Desa Banyugune, Kecamatan Galis. Wah, iyâ, Pak. Kak, bârâs, Lè'. Alhamdulillah, bârâs, Lè'. Bilâ dâteng, Lè'? Bâri', Kak. Oh, marè entar kon mattowana, Lè'? Marè, marè, marè. Oh, iyâ bagus mon rèya, Lè'. Dinah, Lè', makè binèna la tadâ', jhâ' pabâghâ entar kon mattowana, Lè'. Iyâ, Kak. Langghep jhâ' orèng towana dhibi', kèng marè lo-èlang. Iyâ, Kak. Marè, marè. Oh, iyâ, Lè'. Ko' insyaallah samènggu aghi' kalowar, Lè'. Alhamdulillah, mon rèya, Kak. Ko' noro' senneng ngèdingngaghi. Pak, ta' langkong, nèka bâktona ampon tadâ', pon. Ngèrèng maso' dâ' dâlem polè ghi, ampon habis waktu besuknya. Oh, iyâ, Lè', la dâ' iyâ, Lè', iyâ. Ko' la padâ bârâs, Lè'. Iyâ, iyâ, Kak, iyâ, Kak. Oke, Ting. Terima kasih atas kerjasamanya. Baik, Pak Roni, kita ini satu leting. Jangan sungkan-sungkan, mumpung saya piket. Siap. Saya pamit pulang dulu. Oh, siap. 15 taon, Kak. Engko' adhânte'. Ya' thok-pathok hèdâ la dâlâghi. Orèng sè matè'èn hèdâ, Kak, la dâteng kabbhi. Satèya engko' amèdhâ ka sèdhâ, Kak. Sèngko' mangkadhâ tara malem. Engko' rè tako' satèya, Ka' Towan. Arapa, Lè'? Yâ jiyâ, Ka' Towan. Tako' alè'na Holil ghi' enga' masalah sè lambâ'. Duh, iyâ, Lè'. Mangkana Supri para' kalowar, Lè'. Yâ pas dâ' remma rè, Ka' Towan. Wis, Lè', ta' osa pèkkèrè, Lè'. Insyaallah mon ghi' odi' engko', Lè'. Ta' kèra bâdâ pa-apa, Lè'. Lè', ghâ-moghâ èdhâ bi' Allah sapora'a dhusana, Lè'. Mandhâr èdhâ èsabâ'â sowarghâna Allah. Jujur engko', Lè', ka èdhâ, Lè'. Engko' rèya saaslina palèng nèserra ka èdhâ, Lè'. Jâng-bâjângnga sèdhâ, Lè'. Arassa bâdâ è adâ'na matadho' ghi'na, Lè'. Asal èdhâ tao, Lè'. Engko' è tasè' aduwâ sèyang malem, dâri cè' terrona mabhunga'a sèdhâ bân kalowarga. Engko' jhâ' long-molong pèssè, Lè'. Dâri terro matekka hajhâddhâ apa sè èkaterro èdhâ, Lè'. Coma Allah la aberri' bâgiyân enga' rèya. Yâ engko' kèng karo bisa narèma. Ya Allah, Lè'. Arapa engko' bi' èdhâ andi' bâgiyân dâ' iyâ, Lè'? Aduh, ya Allah. Jadi gini, Pak Supriyadi, sampean sudah menjalani hukuman selama 15 tahun. Pasti banyak hikmah yang sampean dapat. Pesan saya, tolong, jika ada suatu permasalahan, jangan sampai diselesaikan dengan cara kekerasan. Karena kekerasan tersebut adalah perbuatan yang melanggar hukum. Nah, pesan saya yang terakhir, minta tolong dengan sangat kepada Pak Supriyadi. Pak Supriyadi adalah orang baik. Namun, peristiwa yang kemarin, kejadian yang kemarin, tolong jangan diselesaikan dengan cara carok. Saya yakin orang Madura bisa menyelesaikan dengan cara-cara adab yang baik dan kekeluargaan, sehingga tidak timbul korban. Seperti itu, Pak Supriyadi. Terima kasih banyak, Pak. Selama saya ditahan di sini, banyak hikmah yang saya dapatkan. Untuk kejadian yang dulu, saya cuma ingin membela harga diri dan martabat keluarga saya. Tapi saya sadar itu perbuatan yang salah. Sekali lagi, terima kasih banyak, Pak. Saya pamit pulang dulu. Hati-hati, Pak Supriyadi. Loh, dâmma rowa? Dâmma dâ, Cong, mè' tèng-tèngan arè, Cong? Satèya pong padâ ghenna', Tè. Engko' ghi' malessa tang kaka' sè caca, Tè. Eh, Cong. Mè' pas cè' angkona sèdhâ, Cong. Mè' pas ta' ajhelling ka engko' sakalè, Cong. Wes, Tè. Engko' mènta'a tolong, jhâ' ro'-noro' hèdhâ satèya, Tè. Mon ghi' bâdâ engko', Cong, è dinna', jhâ' paterros nèyadhâ sèdhâ jiyâ. Wes, Tè, engko' mènta'a tolong, jhâ' ro'-noro' hèdhâ. Cong. Jhâ' sakèng engko' nèyat, Cong. Coba dâ, Cong. Sènga', yâ. Èdingngaghi. Mon ghi' bâdâ tèyasan arè, Cong, jhâ' paterros nèyadhâ hèdhâ jiyâ, Cong. Jhâ' sakèng tadâ'â Tè Hasan, ta' kèra èpakarè bi' sèngko'. Yâ, hèdhâ jiyâ, Yus. Mon ajhâlâna asèkap. Ada apa? Yâ, enjâ'. Kèng tako' poro sè lambâ' sè la bârâs èpaloka polè. Wis, tang sèkep la cokop bismillah. Insyaallah ajâ la salamet. Yâ engko' kèng tako'. Polana bâteghâ kalowargana Holil rowa ras-keras kabbhi. Wis. Engko' la cokop asèkep bismillah ajâ la, insyaallah salamet. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Lah, dâmma, Sur? Lah, hèdhâ lo' ngèdhing jhâ' bhâsana dâ' Pa' Omar. Kacè' kok mon satèya rèya. Lu pangèngcengan, mayu, lè' lo' terro ka bhâsana, yu. Oh, iyâ, iyâ, mayu. Satèya la cè' dâpa'an ka bâktona, Ka'. Arèya rambhângnga sèdhâ sè èangghuy matè. Bi' sèngko' èangghuy, Ka', èangghuy tar males. He! 15 taon ko' adântè' ko' mrèya. Bi' Pangèran capo'en tekka hajhât. Engko' lo' nyèlè, bâ. Acaro ko', molaè mo-temmo sapa sè lanjhâng omor. Mon sèdhâ la cè' nèyaddhâ matè'na engko', èbâghiyâ bi' engko', la èkala'a dâri bun-dimma'a bhâi. Kèng kakan tang dhâghing, yâ, jhâ' ghi' bhendhem. Kèng malè cè' san hèdhâ. Tapè rèya, yâ, mon sèdhâ pagghun èterrossaghi nèyaddhâ hèdhâ sè nga' jiyâ, ta' kèra marè urusanna sampè' pèttong turunan.